itu lumrah. Itulah bunga keluarga. Alai so tung sahat tu orang tua, so tung kaluar hata na kasar. Baru na paling utamana, jangan sampai lalu tangan da bere da, dao i sian anak ni namborungku da, dao-dao ma i. Jala pangidoan ni au tulangmu simatuam. Molo na naeng marbadahian hamuna, jumolo ma hamu martangiang da, asa dipargogoi Tuhan hamuna di na marbadai on da. Ingot, olo inangku. Oke, jadi songon i, malas ma roha. Di hata pasu-pasuon manjangkon ma Tuhan. Manjangkon badan dohot tondimuna, diramoti hamuna, dos rohamuna, so tung marbadai. Hormati namborumi, jala holong ma na paling utama pengikat ni rumah tanggamuna da. Molo hami annon kembali nama hami ke laptop, ke rumah masing-masing. Las ni on angka bapa tu mon, ompung ma mulak nama i. Hamuna dua nama kembali di dalam medan rumah tangga. Terjal ataupun dakian turunan segala macam, selesaikanlah itu dalam kasih setia dari Tuhan, ya. Sampaikan rumah tangga kalian kepada Tuhan, biar Tuhan yang bekerja memberkati, merawat rumah tangga kalian langgeng sampai selama-lamanya, sampai rencana Tuhan lah yang bekerja, ya. Sai tumibu ma hamuna di andormuna. Molo tung nangkin songon pe diboto angka hata songon dia, i ma na terungkap sarohana da. Saut ma i jaloonmuna tu angka ari nami, angka tangiang nami. Baen amang musik na tangkas tusi. Unang pola taliathon, langsung ma. Iya, langsung. Olo, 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 olo.